namumenya kiuria gakumyoka rikorutira chikurangiria abantu kumbe ntayara arenge nigicanga akamubika igicanga kiria kamusa guchumeo ona magweria ya omwana oyo oitete mama mwabo omusoso bakobuna amo mwabo na chibesa cio kukoleka kerechi atoka njia kama tabia kwa ni uremo ngorire pikipiki tukelimbariete bakenyama bakaragira omonchi murigeria INKA TV nentunda yenengo kwaregania kero tore asenka yo Mong'ina oyo sirite oyo oitutu no mwana oye na nyuma yayo mwana oye goitwa n'abanyakenyoro ase chinsemo chia kenyenya twikira se family yo Mong'ina oyo kero bono tete gukwana n'abanyene nkeye anene mono abamuraba mwabo omwaka bu Mong'ina oyo sirire bono no mwana oyo sirire chengo kwa MC Dudus na kwareganirie ende tunyara ko batoko gendamo nayo gwika omwerio ekero gaiga bono mbwate omongono koro kwa Albert Chenchi oyore mumuro mwabo omwaka bu Mong'ina oyo osirite bono. Karibu sana ndugu yangu. Asante sana baba nje mjambo. Nitaka kala zayenga mali tawo kiguruko. Asante sana kwa Albert Chenchi. Albert Chenchi. Ngakiora Senge. Asenke marem mwaka wa mumuro mintu. Na sita bono nje ona ione mnamo omwaka bomo jiyo. Okay. Bono kero kende karatu eranko ekikerirete wika Mong'ina agasira paka na no mwana yachi tegosira. Ono makuria na bagoja kapura kwende no bole bimbolo na gendo kende ona makuria ya omwana oyo oitete mama mwabo omusoso bakobuna amo mwabo na chibesa cio kugura pikipiki kale mama mwabo monelio bolemo amugure pikipiki oyo mutubu atenka ebroboke oboke mona ndo boke mona amo abakabo okomokani ekera mokani omwana naye ndole tomuguri erabieka tutaiyo mna family ora tio mugondo omuguri oyo tutaiyo tamaitike yons maga doko na semsi arumbo leto monto amone lio mugondo tokubuli monto yo kuro mugondo ga kuro monto na banya bakweta bayete ba mite jibuti akili mugule kamutege no angora tamamo mino na anko yao maga ya ekero mare mwacho ntebina na musore tro monta kuro mugondo tokwebona na kimusa ko ne mugondo tamaiti tuangiri mwana oyo tukamukira simne family tukamutege mugondo toyoko ni wa ogole pikipiki pikipiki ndangani twa mugolete akanyoni njire taringi ya tutamanyete tukarikere twaje buforo tukaye mwana nero bieka olio mogoli omudi pikipiki ile gatumubwatu tukaye no moiri tukarika sana ya bona nte biende okira ko mogoli tikatumutikire pikipiki yake aya ndi tukarika sana enda ndo ngieta muibia tamaro tukatika olu mwana natema konya kodema mwabona ngone lio bolemo osenga tero bolemo buane ngole pikipiki naende amu abatema kumukani sana akili mamu abana to ore no buwa bana mwana base ko ngitabona kaya ko motisia na engo goita kusenga italia ndo ko ngone bolemo ngole pikipiki mamu abana jo nangali tuka se family twamukans tukamukwana mwana oyo lakini tai ntoi na ligiti ko iguya twamudebeti amu abako mudebinjira na gwanjire bona onio bolemo lakini njimo moibolio ende katenke ngamote bito ko ni bolimo onyenda moyo enkulele ma ko ni ego Albert no ko tabanga omwana oyo no nyote ke bolimo finally ngino moiboli na chitaka mwanjira oni bolimo ika mo debit na mbwanje lakini asa maiso y'abantu kusuti aingo mokanya ngoita goita ngina lakini nduto kapata bia ayo kwa ndo itabe na goitira lakini nduto kana bolimo to ko ni ayiruza so mwana oyo ega ikumo ita elia ko mwanjira oni bolimo na mworo getia sago chikoni karo kendo mo debit na ariyo muguri kwaleta akweje besa lakini tinjo umeto muri ka gwetna mwibulio taiyo tako ya kulibe kibesa ani kinege tango na ndu ariyo ni abieka lakini ndunto omuri mete aiguna baibuli mbayo akanga kuzibesa icha goto wa mukaneti
lakini umwana oyo nagendete kotebana ngogoitana tokong'oni bore mama mwabo natwateri iyanda umwana oyo ngonywa nyasore namarwa akabo konya kumutisiera ngogoitande Umwana ni miaka ngale abwate miaka 22 22 years o mamo mwabona ta katwa iyanda erio akaba kong'ana isobo endo umwana oyo twenga kumutebina ngogoitande nakore mitienye na sobo nale ntwana twamurangira nchwango goita kibona kwa na sei no umwana nokogera otame tukamureka tukaja tukamukransia abese ba mwamwale n'abana bamwabo mare mwobana umwana uyo kone bole tukamukransia tukamukwanira akataba na igure lakini obole mabu ngatiro bwane tukamudebya uri mwamina ebyeka inde byonse bire nkene byago nale ngomogwatira no bole monere we mombo gwatwa egero nyali bali okone uno boko bono bwago tubyene bya tukana mwana unaigwa lakini mwakoba inde byakonyu nande acha ngone lyo bolemo mamu abakamutebi kendo buli yanko ya gangu onya ukobekereze hii na nje mayako oyora nje olo mwana najitaka koboli ya nari gitiko ngobo wake ta to ine gito kan tangani akili anagukana na ide kamukranzi mwana nje biye kamudemse ya mina na ola biye kamande minto nje biye kana tigarete temango kwebe kango buya obo muri ndo biye byago Mario na yago takire beke na yoro sikiza kutia tatu mino kuwete obo muri bwaki okone sibuzi bika bindi bwa tebeza nesta ro na bantu banyo kuchia chali garenga wakule tubwate mukungu nyomba ebika bingo kutikira ekwanye kulire ngaranangi nali ko ngwande yanko natikire ngare ya Teresa omulembera mwana mutiga ibintu byanywete otigire lakini mama abakataba mwana oyo otigire na kabutukwa no nyagontiane anda akabwata akananda so ono oito kwaito kumoita igachite buwango ruso babuta kuta ne wiki Mong'ina bonekera rure sobo oyo ko batangi bunya rusina mwana oyo mulembera to gocha kanki agacha mwana oyo taro gititabi na kucha mbao matitu ke no nyina na sina bigabigirana nini igo Mong'ina litangani inu mwaenekere tinga kerokende nkao mulembo bire bona na bugocha bono kyo ngogosere tikulunga musere gotosinya eta tukwana amangana aya agacha lende itokeli mbao mata mumuro yo mugaso omuro ni kanya chamara goba obvious no molebi ogocha mama ngobolemo osonga chibesa okomotebi omuguri kwanyorire kenda ngo muleta kwa chibesa akamonite kitabo igonga chibesa sobole kenda omuguri kwanyorire ayata kwa chibesa ol mamu abene yombale kagwita na zumwane bakwanere mamu abo ngosi lakini nda gosiba tu koncho gosinini nande Mong'ina ta konya konge mwana musae ona biye krete igo mwana use nyasoria nywete na maruwa yu ekate bosetani buaye akangenta ngina igo na bwana mbana komongenta nkia tumegete komongenta ekatwa chite twa shutete ga tumete gwaya ne kenyori ne akanyeka nyune abantu bakwaga yakanyere ekero kende kero mwarigirite nabwate ngoma chinde chiogwakwa mutarachikororo kong'ento koria ni gwayende tabwate ngoma chinde chiogwakwa ekona ga mubwatete akamukiriemo na kong'ento rio kaigotu tabwate ngoma chinde chiogwakwa na akirandika yaya omuro yo okonyokorire school ge class 8 taite kogana masomo ndiki chibesa chirimo abo kibatayo kuremerwa chibesa agacha kasi ino yo bwagachi bwagacha nyombe chiyo kubundi bwa kweli nyombe chiya Makinight muntu bakubokali ekero mwaikaga iga mwanyora bono Mong'ina osiri oguma bwa nyomba mumuro imu amanyoreto ekera kore kebekyo igasogete goteya barana
naitire mama oyo mbakura agasoja mata bakagenda nduwa ngitogoja nduite gutwara interest yo kumike mumuro oyo etwa tena kurarira maremu murera karagenda rende polisi nanja iteka sude kesi ekyo ikagure mabere ikara mocheli tuone ende toka tamatanga yoko ani mubango yoko ni maremu oni tukuligoro na ito igwet no muntu mumuro itete mamu mwabo no tiri mugonga chiro sen ojima musojo ento kurwa to kumnyoka kana kena bamwitire mugonga aba bako muita mbarabe ono ntuko magine se yo mob justice amwe ntuko konto maiti yara mob justice singa kibara ko muita kanya batara manyangero itiringena ono lende news yo mtuko kero wetro monto osa manga ko kwale news narebe na mai kan temo ngabu ngako to kama to maiti matanga sa monto le kana yitire mamu mwabo ono bakamera na ro ita itiringena ne bakamwita mugonga ite twaga kunera kigima taita kigima na todo kwera rende polisi ite kama bogori que teme como en Italia lakini que va como Italia kure galime kotebekanire nga umumuro na irira senya Italia ya Kenya igatoka nga kero kende na abanyagitali batari bakora imirimo biya karensi y'uburendi bw'abanyanyimbo na gwatebire gaitere kinsemo kya mugonga na gatema kuirwa senya Italia Kisii teaching and referral bono ubu maana mburu byobo o maana nje dinga kuma mono metekero umuntu akure akubita babiro mochi na bonya gutwana dokora temo yo mwati goria ona tinko nje nya gate twa tuigwet na ndo aire nya Italia Kenya tinko twa omega nje ndare nkondo na maisa na ire nya Italia Kenya enje ngwita muso itiri mugonga enje ngabate bona itiri mu kingo chio ngaya maana ukuri nayo mukogote kero kenda bamurabande mbaro muri twenga batano amo bakwete batano nyindikate manteka ayebweka igo musoso mono ento kiagera manayo aba samare mo Mong'ina no mugondo aone limo muno ya mo lepika pili nenge ngita mamu gito Mong'ina oyo mugondo oyo okay asante sana mwachu muligeria oyo tole nere gaiga ni gari bwa mwabo gocha somo gaka bwo Mong'ina oyo siriti bugima bwaye taruke no bukura tote Maria tawo mbuya muna seribaga nje serieta na Alfred Arumba gondo yo nyambane wa Arumba Mong'ina oyo go sirete marem mugaka wene kasini yana tato mwana tata nabamo yes mbuya no nyatari okumanyana gweka no yo minte family na yemo bintu ne binge togoshare so ne problem ebigeta abantu tukumeti nande tutari comfortable sengencho osiria abantu babera se familia yamo nande barenge umwana oyo mbuyeka kanyore mwabas mumura bande nayo kinyaruka nere konya batigarite na mama mwabonka kinyaruka chichiete chimbuwa bonsi bono nere konya na mama mwabo batigarite boka babiri nabo kire gento gyo goichani lakini rende ntaite kurwe story yenye nga umwana oyo igamba asumbuana na ngina asa matuko atari make yani umusoso ogoja on and off ororero mambio utaturiwa wera patrende sengencho konyoro mwana oyo ngutumekare ebinyuwa anda kebia chiete bikamusalia okorengera likuwa eti kwaba ogwaka waida ngutumekare nyasore tumekare na marua nebinte bibere kare bigonda so omonto oreke gorie geke kulingana nenjira tumanyeta abande nabo konyora ng'omonto oyo korengera likuwa eti gokonyara koba ogwaka waida bono rendo musoso bali gusumbuana na nuri nga igatagete mama omwabo amwe chibesa agore pikipiki echichitayo kere chiatoka njia kama tabia ko ni uremo ongorere pikipiki Omong'ina otaji na totebeti agatoinyoringa eraundi entangania kera musumbueto Omong'ina nande gatoteti nga yayo mwana yagoncha anda gataete pikipiki akarigi chibesa njira arigeti na mugorere pikipiki ikera nyewa akanyetumika amatuka make in fact akaenda kanyeoni njire tamanyekane tibuna nyonete nanda yutuguterete chibese chiagatindira chikahera n'abasani baye therefore Omong'ina tachi kuwanchanga naenda aho ni uburemo nanda amugorere pikipiki yende yakabira akabo agakwanga amotebirende kora yabuyeka muntu ndete yamo kumigana nere bintu byonse bibira ne byao nonyenkanete gonkorenderete ne byao twara abantu tware family binde bikokonya mambi
ekiana amoroche ngoyo no molevi ni mone limoe igente kenge gochikomokonya Right. bono rende omwana ori tatwara magani maya agatwara ebirengereria ebibe ng'aya Mong'ina agagokana akabuga omotishia nche ngogoita bono rende Mong'ina gagokwana nainto togakwana na omwana otokaranga origiri koira ng'ora bono agaikana ndamosumbuga mono Mong'ina akarang'anya akaenda sobo Mong'ina bono efamily abanto nande bacha komorangeri ng'aya yairana gocha omwana ona bagokwanirwa ire ng'ora bono muna acha takorete matuko mange ogocha rituko riachete komoita Mong'ina ona atarete ase abamwabo no igwete bakorera ng'anya Teresa mwana arenge no bomaene na barenga ase abamwabo rituko erio peacefully ekera irana gocha mwae chinsa chia mogoroba embura nechagete gotuchia yange chinsa ng'e ikomiga embura igatura kinie nyinge omwana oyo agacha mwaba ekera acha bona aswa nyumba okorora rende nari bacha kana ndacha agendereria omusoso orio oyo kagwaida akabuga atarenda agaita Mong'ina akamuong'enta akabeka egwaya akamubata akamoita no Mong'ina okorora rende nena asibete lakini tari monto gotinda orare ng'ana ngotindare lakini rende Mong'ina no monto otatware chinguru oroche the boy no monto obwate chinguru akabwata rende agakoraki akamoita na ekera amoita agasoka gotebia abana ba endugu yane nde ng'aya mama namoitire bono bantu bachete koranga gento kene gento kere kiekene kiara goita omonto tari gento kere rahisi ekere basoka baminyoka batebia abanto gotira abanto bagochi kominyoka omaene bakanyora omoitire na bakwete igo ekera akurende kawaida serikali yachete bakabogoria omobere ori bakamoira omomorogi agatama igo bono rende twachire mune family ntogendete korigia enchera toko omobere okorera postmortem ekere rende serikali ekora yabo torete omobere toene bono omwana omwe natamete igo amang'ana achire gaitete bono ntwe tokirete igoro tokonyora togwakera chisimi ng'aya omwana oria oiteire mogonga tokogenda tokonyora omwana oria amaene na baitire kabiri ya basikari bagocha bakamobogoria bono twataka togende police tumanye ngai bamoirete gochia tokonifirm na intu egere tunyare gotebia abanto ng'aya twamororire nere okure. Okay. Yes. So by now bona togokwana inune familia morakonifirm ng'osirire nto okokonifirm okuya no komorora bono ntu tati igwana kwotangana ne chinkuma moigwete ng'okure eto igwete ng'a igachetaga kwa bono twataka togende police tubwatie procedure ngiya tumanye ng'omaene omwana oyo nachetaga kwa akero kende chinkuma nchiro chigoteba ng'a omwana oyo gabete engineered ne chiango chiaye ng'a agende koni oborimo na chiango chiaye chikamurigeri baka omogori achi ogocha kugora oborimo ine obomaene kibarabo obomaene boro inche bune family member ekingokana ng'ankerie kemaene esababu omwana oyo nonye ne pikipiki ntang'ani agorere tu mbuge kochandete ng'ina paka ng'ina gatote ng'omwana otiga moe pikipiki katige skuru rende togata ya moe pikipiki pore mokonye inche ndatebe ng'ani influence ne ya drugs mbuge kana group ya kabwate kando eko eite ko advice ni kando ekiara nko yaye no muntu basinyaine ko mbari gochia mobuya bono njirete iyo oratebe ng'a andakenera omokorere tayo na anko yayo oyo ng'ina nko mutamira arengo motebi ng'a yaye uno mwana yagokora no yo kwana no mwana ori omwobo so njirete iyo turakebeke ng'ankere boyo because ntubune family tokemanyeti ekyo kero kende no nyobororo bore na botogoteba pole omwana oyo ekera gocha gokorege koreke ekero kende konye mwabwatira pari ng'a yarenge rituke ntubwata matanga ndare kenyora obotuko bwarenge konye bwaitire incho monyene na morocho ura samatanga ayuande tubwate butuko bono rende abantu kababuteta matanga bari peaceful nchira te yoranse ko relating anebe igana iga yani kinento na into document ntu akagirete ngange ikereke beboigo yaya nasa ari gutara we about cia iri tukurigima we don't know ntumanyeti ntagete gukwana no munyaruka oyo mwabo bono mumuro oyo ogatebekana goita ng'ina nere agaitwa n'abanyakenyoro nyuma yo gukora egekorwa ekyo kyobororo mono karibu sana mama kyokoroku Sara Nyaboke no yokalengora se familia nayo mokote itang'ani cio tutebe pole sana asa yabanyorira Senge no nyare gototebia omugano omwe ng'igoro ya Mamake tari kare mono mbangake achaka goteba ng'ana atete koni oborimo agore pikipiki Mamake mama akamukania akamuteba ore mumbo iyo nande naye bikure nontebi nkoni ore bono nje agore kumutea mwatire mutei nonte ingwatira site ngwatira naye bikure muri babere siti ore mono bwao
gento kingi asikomogoki mama agaturangeri agaturiboti agatutera ingoni aro boremo tukamukanta ariko ni boremo nero bikura koni nga yagochi ali achite kuunga twakwande acha kumutenga anchite baisike bae ali acha kumutishira ngango muitara ni boremo ni utari kumusaineri mama akaimuka akanya kwanda sobo komenya agochiboto nyakomumya kingana ndo gwachire ngo goitande alibona ashite kwenda orabere soba matuko abagochai agotwara birengera linganza chine na wanda abere gaiganyorora tiro muntu umugoriri ochorora gosuboni yuna ndogenda nyora mboroni yuna ndogenda alibona achite ngori ari chibesa cy'uburaka akari chibesa agacha akamukorera shopping irinda atagwatiki akuri akanyura ngani katika tuyundika tiamukorera shopping manya kogenda semenyete namukorera shopping ditukere kamugorera mbaka inyama karagira kiraragire mbure gatu mama natete kwira na ditukere kire mbura yasire na lyashite gosoa nyumba ye mukipa yende igamutaimeti nasoa nyumba nera akamubwati kurumaega akamutioma akamurutanse unamurutanse ikaransa akamuteyibona ntito ngono lyo buri musingo kure akamuteya yabwairire tuko muntu kugura ate mambi tinta itukumanya ntito bono yo songa chibesa bachi tukwana mangana mange musubati nara bwato gochigo chakanyora stire bagaste gopishana kumubori otete goita mama mukomo mroyo akaimukia bukomba akamumyaki amo mroyo akaimukia bukomba akamumyaki mukaye namo munyaki uri gakumyaka liko rutira chikurangiria abantu kumbe nta yara arenge nigicanga akamubika igicanga kiria kamusa ochumega kamuita kuba sigocha bakanyora muitiro chi Mamame no kero kende inuna abanyaruka ekera barangiriti mwesi mwachite tukakwana tukamukanta rikoni buri ngo bakoma muri uyu miro no arenge enteki ngiamugoki acha kamumya kingwanchite baisike bawo abuna mugukina inu muri abake buna yaboneka rugukina muri uyu miro nabugate bubura burubonde kurunse kera gukina kurunse tayenge mubekera sote group yo kunyamaro ni nyasore ali achage tukwana ngankoni aro burimo nabugate nakonyonyorere bana bande yaya abati gotabwati mwana bona swati ya nyome to na ala gose gachite achite sobo nyakire ngababere na chuikibere kanyakurire chuikibere chyo jamani pole sana unalemera Nyasaye na ramo na inu andi na abalende tengo rukureba ke muntu piripu trasa no moibori ominto omwana oyo mochandira matuko akamatebia monerie burimo amugurire pigipigi terasa kuminyoka bakurara mwane ontebika ki mwana oyo nchandire atagete namonerie burimo na burimo mbuya koni bona terasa oramenyire kiango awenda rinde wenda kubera musiko mwabu uira nocha bona enga kiyo mweri binachite gocha iga antebeti tagete kubaibachira ngende oroche umwana akoriki chibesa wenda kondo kara muchengo tata itikoreta besa teresa nera tageta ende konda abaragiri bagorira bakenga ritukeri mbariete bakenyama bakaragira bana ritukeri teresa achete gocha konyo uchire ritangani omwire 500 teresa nabwata mabira so mwana oye akamwa 500 tika umwana oyo rocha amenyete sobo akamwa 500 tika gure ndagira tagureti ritukeri bona achite kumuitira teresa agantebi nje nyugwete ndagete kunganya konyo bankire bakachiange pagi nkwenda arengi bakire chiange pagi agantebi n'umwana arenge ritukeri none aragotehatiga ngerese agantebi kagiti ndikubatebi nkogenda andi ndikuragira musacha ubwato mukungu na ninje nkwenda konda nkuma memorigeri nandrocha amusere tikurunga kwandobera sobo nanduirana lakini gakuri chibese chitukuri chechintakana omoretera mukungu amanye gukura gocha
anti na musengo itare mama omwabo no mong'entire na igechanga ngateba gaki musenturi kuigwana na nere Miaka orangeri ari bati ndugu yane konye bagosani nere mapema ari bati akaenda omokinda akaenda akamurangeri tachieti gocha rugango bona rinyigwete agacha bona agatangasa gochimata akaenda agatebi mukabongerio minto mata bona tebi ekenyoro gekure nari nenche nyimogete igoro ngachaka gokura namaete ngikiarenge Mwancho murigereria INKA TV oyo no yomo bwa basani bo Mong'ina nyagosira nere orura magomba na kero kendo oruro mogano mwenge una barenge nere litukeria gochigosirera negento kerege kongusana negento kebwa tobororo agatebanga makuri na makuru na bororo mbwa monyene ke amatecha na bosaiga togoteba pole sana gocha Senge gendera kurigeria getasini kiya INKA TV ogendere kwimanya chinkuru kwa MC Dudus.